matai au via cavuta saka na noqu vakavinavinaka ena itavi saka edaidai, nodra veiliutaki na turaga na italatala qase, ka vakakina vei kemudou na turaga na marama ena loma saka ni vavakoso ni lotu ena valenilotu e Namua. Vakavinavinaka saka ena vuku ni veisureti ena yakavi saka edaidai. Kau marau tale ga niu tiko rawa ena yakavi saka oqo. Sega ni rawa mai vei talatala ena dua na osooso ni koronivuli. Au kila ni so era na taroga tiko sa lako mai vakavica o talatala. E sega ni lako tiko mai na marama ni Bua oqo. Au solia saka tiko na galala me rawa me dau digitaka ga o koya na ka e rawa ni qarava ena dua na siga. Au cavuta saka tiko na vakavinavinaka ena yakavi saka edaidai. Au sa masulaka saka tale tu ga mai na ivunau ena yakavi oqo. Au sega saka ni dau mai masu ena vanua ni vunau. Kena ibalebale saka tiko ya, au sa lolovaka tiko mai, au sa masulaka oti tiko mai na ivunau. Sa tu saka ga qo me vakarau meu vunau vei keda ena yakavi saka edaidai. Au cavuta saka tiko na tikina saka oqo ena yalo e vakarokoroko, na kena dokai na cakacaka ni Kalou na Yalo Tabu ena vuku saka ni tamata cakacaka oqo kei na kena veiliutaki. Kei kemuni na turaga na marama yalodina kei ira na ivavakoso ni lotu ena yakavi saka oqo sa vakatoka yani kina vei. E rui ka bibi saka ena yakavi saka edaidai meda kila na ivola i Paula vei ira na kai Kolosa. E dua vei ira na ivola e kainaki ni a volai ena 50 ki na 55 AD, ena gauna sa mai mate ka tucake ka lesu tale kina na Karisito. Ni kila saka tiko na turaga na marama na gauna era sa veilakoyaki kina na Jiu ki na veivanua kece. Me vaka eda kila ena 70 AD, eda kila ni gauna ya sa bale kina na bai ki Jerusalemi. Ka matata tu ena itukutuku volai oya ni vo e 10 na yabaki, ni oti e 10 na yabaki na nona mate ka tucake tale na Karisito, sa yaco kina na nona vosa ka kaya o koya ni na talairawarawa sobu na vale mai Jerusalemi, vaka eda kila, sa qai ena loma ni tolu na siga ka na tara tale. Eda kila ni a vakayacori na vosa oya, e sega ni cala vakadua ena kena gauna donu, me vaka sa parofisai kina na Turaga o Jisu. Na 55 AD, e yaga me matata vei keda oya ni o Paula ka kainaki ni sa oti na nodrau sota kei Karisito Jisu. A kainaki ni o koya ka vunau ena dua na vale vakaturaga mai Efeso. E cavuti ena loma ni vale vakaturaga oqo na nona ivunau vei ira na kai matanitu tani. Ka kainaki ni ena loma ni vunau saka oqo, e a vunau kina o koya vei ira na Jiu, vaka kina kai matanitu tani, me vaka au sa cavuta oti saka ena yakavi edaidai. Ka matata kina na nona vakadewataka oya ni o Jisu Karisito na Mesaia. Sa i koya ka yalataki taumada, me vaka era vosa kina na veitabagauna o ira era parofisaitaka. Au a cavuta oti e dua saka na vosa ka cavuta o Aisea ni vo e 1000 na yabaki me sucu na Karisito. Raica, ena bukete e dua na yalewa, ena vakasucu mai e dua na gone. Ena vakatokai, gone tagane, ena vakatokai ena yaca Imanueli. Kila ni vakarau mai cava na Maciu, e a sa basika kina ni sa kunekune oti o Meri. Ka qai cavuta o Maciu, o kaya ni sa i koya oqo na Imanueli. O na sega ni lako vakamatailalai ena tikina saka ya. Au via cavuta tiko na ivunau nei Paula ena koro turaga kei Efeso ena gauna oya ka cavuti Jisu Karisito kina me Mesaia. Ka cavuta o koya, ka vakadinadinataka kina na parofisai oqo ni vo e 1000 na yabaki ka lesu kina o Aisea me cavuta, ia ni sa oti e 1000 na yabaki. Da mai raica ni lesuva tale o Paula na nona sucu na Karisito me vaka sa yalataki oti, ka na vakatokai me yacana o Imanueli, na Kalou sa tiko vata kei keda. Ena loma ni nona vunau saka oqo o Paula, e kainaki ni a tu tale ga ena loma ni vale tabu oya vakaturaga, na turaga ka qai volavola kina o Paula, me vaka eda kila, e cavuti vei keda ena loma saka ni lesoni eda sa wilika. O koya na turaga saka oqo ka qai qarava na cakacaka ni veivakalotutaki me vaka e qarava mai Kolosa. E dina ga ni caka na veivakalotutaki mai Efeso, ia ka bau tu kina na turaga dokai ka vakayagataka o Paula me nona itokani. O koya tale ga na italatala i Jisu Karisito. Na ivola ka da wilika ka tauri mai kina na noda lesoni ena yakavi saka edaidai, oqo na ivola mai na valeniveivesu ka kerekere cake o Epafara. Ka kerekere cake o koya vei Saula me rawa ni bau solia mai e dua na vosa ni veivakasalataki, ka ni sa laurai ni sa tubu ena loma ni vavakoso mai Kolosa na dui yaloyalo kei na dui lotulotu, ka ra sa dui dre na nodra mua, na nodra ivakamacala me baleti Karisito. Ni vakasaka oya na ikau ni vunau ena yakavi saka edaidai, au nanuma meu wasea saka vei keda e tolu na ka de rawa me vukei keda ena yakavi saka oqo. Na imatai, ko Jisu na yavu donu ni vakabauta na Kalou. Ko Jisu na yavu donu ni kena vakabauti na Kalou. E yaga meda kila ni o Paula e vakataudeitaka yani vei ira na ivavakoso lewe ni lotu mai Kolosa, oya ni sa tubu mai na veimataqali kila eso kei na veivakavuvuli vakavuku eso, ka vakamacalataki kina na Kalou vakataki koya. Ka so era kaya ni sega ni Kalou dina o Jiova ni lewe vuqa. Ka so era kaya ni sega ni a dua na Jisu Karisito. Ni da vakaraica na vuravura eda sa tiko kina edaidai, so na ka me suka tale tiko mai vakamalua na mataqali lewe vata oqo ena vuravura vou eda sa tiko kina. Sa yali yani na kena vakabibitaki na veilawa vakalotu eso, ka sa basika mai, sega wale ga ni o Viti, o vuravura sa yaco mai kina. Oqo na vuravura ena dua na gauna e a soli vua na Kalou. Ia na vuravura vata ga e soli me nona na Kalou, sa tekivu yali yani kina na veivakavuvuli titobu me kena vakabauti ni o Karisito duadua ga e yavu donu ni noda vakabauti koya. Ni cavuta vei keda na ulutaga oqo ka okati tiko me imatai ni noda vakasama ena yakavi saka edaidai, e vakaibalebaletaka kina o Paula vua na nona itokani Epafara, oya ni o Jisu o koya ka bula mai na ivakatekivu. Eda rogoca ena lesoni ena yakavi saka edaidai ena vuku ni veibuli a sa vutuvutu tu o vuravura. Ni vakadewataki na tikina ya mai na vosa ka volai kina, e rawa tale ga ni kena ibalebale ni sa veilecayaki ka veituvayaki tu ka sega ni matata na vuravura. Lai vosa na Kalou me rarama mai. Eda kila ni tukuna vei keda o Joni ena wase 1 mai na 1 ki na 5. Na vosa vata ga oqo. Ka vakataudeitaka kina o Jisu ni sega tale ni dua na yavu eda donu kina ena noda vakabauta. E sega ni rawa ni vakaikuritaki tale na yaca oqo. E so era kaya ni o Jisu e sega ni Kalou. E cavuta e ke ka sa tu ena noda vanua ena gauna edaidai, e so na isoqosoqo lewe ni lotu era biuti Jisu me ka buli wale ga. Era sega ni raica vakavinaka ka ra vakaturi koya me Kalou lailai. Ka ra sega ni yalataka na nona tiko vakalewe tolu na Kalou. Na Kalou ka tiko vakalewe tolu. Eda raica ena bogi saka edaidai ni sa tete mai na ivakavuvuli eso ka ra tukuna me vakavinakataki na noda vakabauta me kau laivi se kau tani se vakalougatataki sobu o Jisu. Oqo e sega ni ka ga au vakasamataka. Au sega tale ga ni via cavuta na yaca ni lotu ya. Ia au kila ni sa tiko ena noda vanua. E kainaki ni o koya e sega ni Kalou, o koya e Kalou lailai ga. Kemuni na wekaqu, keda na weka ni Kalou, eda na sega ni veisautaka rawa na itutu nei Karisito ena loma ni veibuli ka vakatakila vei keda na Kalou ena nona vosa ena yakavi saka edaidai. E vaka na ka e kaya vei keda o Joni, ena ivakatekivu sa bula o koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa. A sa, ena ivakatekivu sa bula o koya na Vosa, a sa Kalou ko koya na Vosa, a sa yaco me tamata ka tiko vata kei keda. E kuria o Joni ni sega na ka e caka e sega ni cakava o Jisu, e sega na ka e vakayacori e vuravura e sega ni vakayacora o Jisu. O Jisu sa i koya na Kalou. Na Kalou vakataki koya ka cakacakataka kei na rarama na vuravura. E donu kina ke sa yavu ni noda bula me da donu kina ena mata ni Kalou, ena noda veiwekani kei koya, me donu na noda itekitekivu. Sa i koya ga na noda vakabauta. Turaga na marama, na yakavi saka edaidai, e ka bibi me da kila ni sa yaga vei keda me da dau maroroya na ka bibi oqo, ka ni sega ni dua vei keda ena tawamudu na nona bula. Na tawamudu ni bula e a na ka e vakarautaka na Kalou. E nodra o ira era vakabauti Jisu. Na vosa na vakabauta e kena ibalebale na noda sega ni vakatarotaro. E vaka ga na nomuni dabe ena valelaca, vanua keimami dabe kina, sega ni dua vei keda e vakatarotaro na kava se na lutu mai se sega. Na noda sega ni vakatitiqataka se vakatarotaroga na kena yavu, oya na Kalou sa mai vakatakilai koya vei ira mai Kolosa, ka vakatakilai koya tale ga vei ira na noda qase ena veigauna sa oti yani. Na gauna ni veikanikani kei na veivakamatimati. Na gauna ni veilecayaki kei na gauna ni butobuto. Io, ni sa vosa na Kalou vakataki koya me rarama mai, a sa yaco me rarama. Veitikotiko vakaturaga, na veikena yavu tabu, na veikoro kei na veiyavusa. A sa yaco me turaga tale ga ni noda bula, se nodra bula o ira sa liu vei keda. Na Karisito, na yavu donu ni vakabauta ena ilakolako eda lako kina. E karua saka ni ka au via cavuta ena yakavi saka edaidai. Me vaka niu sa cavuta oti ena imatai ni vakasama ni a veibuli o koya, o koya ka yaco kina o vuravura, o koya e Kalou. Me karua saka ni vakasama ena yakavi saka edaidai. Na ka rerevaki ni sa lewai keda na yalo makawa. Oqo e tiko ena vola ni lesoni oqo. Ni da vakawilika na tikina sa vakaturu tiko ena yakavi saka edaidai, e vakatakila kina o Paula ni sa dua sa tu ena rarama, oti ya qai soli koya tale ki na butobuto. Au vakabauta oqo na sala e levu vei keda e a lako mai kina. Levu vei keda e vaka oya. Baleta ni cavuta tu na vosa ni Kalou ni sa ivalavala ca kece ga na tamata. Ka sega ni dua vei keda e tiko na yakavi edaidai e sega ni okati kina. Io, ni da sa raica na va ni ca, me da kila, e vakabibitaka mai Kolosa o Paula, me kau na itukutuku i Efeso, me kau na itukutuku i Kolosa. Oya na kena vakarerevaki ni noda soli keda ki na yalo makawa o koya sa tiko e vuravura. Kemuni na weka ni Kalou, eda kila e tiko vei keda eso na mataqali ivakarau ni vakavuvuli vakalotu. Era kaya eso, kevaka eda sega ni dui vosavosa, e sega ni tiko vei keda na Yalo Tabu. Au vakabauta ni o ira era tukuna ya era sega ni kila na nodra iVolatabu. Eda vakasamataka tiko na ka e tukuna o Paula ena nona ivola, na imatai ni nona ivola vei ira na kai Korinica, na kena wase 13. Kevaka eda vosataka na nodra dui vosavosa na tamata, au sa taura ga e tikina e ra. Kevaka eda vosataka na nodra dui vosavosa na tamata, e sega vei au na loloma. Au sa vaka wale ga na lali sa rorogo, se na kaukamea sa tatabibi. Sa qai kena ibalebale vei keda ni Yalo Tabu, a isolisoli tale ga ni Yalo Tabu na veivosoti. A isolisoli ni Yalo Tabu na talairawarawa. A isolisoli ni Yalo Tabu na loloma. Sa i koya oqo na ka e vakatakilai koya kina na Yalo Tabu vei ira na isoqosoqo lewe ni lotu. Na nodra duavata na isoqosoqo lewe ni lotu, sa dua tu na yavu, oya na nodra dau veivosoti ka veilomani. E tiko na uludra, me vaka e koto na loma ni lesoni oqo, au a sa cavuta mai cake. Kevaka e sega vakalotu, ena vosa vakalotu vakayagataka o Paula, kevaka e sega ni drodro mai cake, e vakatokai na cake na ulu ni soqosoqo lewe ni lotu na Karisito. Ke sega ni drodro mai cake ena ulu ni soqosoqo lewe ni lotu na rarama, io, ka basika mai na rarama mai na dua tale na vanua, ia na rarama sa lako mai ya sa sega ni rarama. Ia sa tevoro ena isulu ni rarama. Ni kila ni o Setani e dau vakayagataki koya na rarama. Dua na ka ka cemuri kina mai lomalagi, baleta o koya na yacana, o koya e dau kauta na rarama, e dau vakaraitaka na rarama, na Lusifa, na rarama. E kena tale ga ni rogo vinaka na domona, era kaya na kena ivakamacala. Ia ni sa tiko o koya na nona itikotiko na Kalou, sa domona o koya me qaravi kina o koya ka sauvaki ena veika e basika mai kina na rarama. Ka sa nanuma o koya ni sa koya na nona. Ena nona sa tukuna o koya ni Kalou duadua ga ka me rokovi ka dokai ena rarama, sa nona itavi me dau dulaka tiko na rarama ni Kalou, o koya sa bulia na ka kece ga. Ka yaga kina meda kila na yalo makawa, na yalo ni veivakarusai. E rawa ni vakarusai e dua na bula, e rawa ni vakarusai e dua na vuvale, e rawa ni vakarusai e dua na valenilotu, e rawa ni vakarusai e dua na koro, e rawa ni vakarusai na noda bula e Viti. Ke yali vei keda na Karisito, o koya sa mai mate oti ena vukuda, o koya meda ravi kina, ni da ravi yani ki vua, e savu mai na nona lomasavu na Kalou, e yaco mai na nona lomasavu na Kalou. Io, kevaka eda sa ravi ki na butobuto, eda sa na kauta mai na mate kei na rusa. E ka bibi ni da raica na vakasama ni nona volitaki o Jisu. Ni gauna o Jutasa Isikarioti ni sa qai liaca na lomana ka kila ni cala na ka e vakayacora, na ka ga sa matata vei koya, sa i koya ga me koneti koya. E dau vakavuna na mavoa kei na mate ni da drotaka na rarama ni Kalou, ka da lakova ga na ka eda vakadonuya ni rarama. Na rarama ni Kalou e vakavuna na nona mai mate, me basika na rarama ni nona veivakabulai, me kune kina na bula ena veivuvale, vaka kina ena noda vanua lomani o Viti. Ka talei ena yakavi cala edaidai. So era kaya, kevaka sa sega me vaka sa cavuta oti na Yalo Tabu, Kevaka sa sega ni dui vosavosa, sega ni tiko vua. Yalotabu. Qo na mataqali vakavuvuli ka dau tukuna eso, meu vakataucokotaka vakavinaka ga na nomu vakabauti Jisu. Sa vinaka tiko na nomu qaravi Jisu. Wawa, au sa solia tale na bene qo, dua na ka me taucoko ga kina. Qo na veika ka yaco mai Kolosa. Sa vinaka na nomuni vakabauti Jisu. Ia me soli tale mada yani eso na ka me vinaka kina. Na ivakavuvuli kece e matata vei keda e dua na italanoa e tiko ena wase e 11 ni nodra, tiko ena wase e 11 ni nodra cakacaka na apositolo. Au kerea kemuni na wekaqu, au kila na italanoa oqo, e dua na italanoa ni qai lai wilika ena yakavi edaidai se dua tale na gauna. O ni kila tiko na italanoa oqo ena nodra cakacaka na apositolo, ka kainaki ni sa basika tiko na dui vosavosa. E vinaka na dui vosavosa kemuni na wekaqu. Au sega ni tukuna ni ca. Ka ga au tukuna me vakadavori vakavinaka, baleta na Yalo Tabu e tiko tale ga na Yalo Tabu, na gauna ga e so e nanuma ni sega na Yalo Tabu. Sa lako yani o Pita, ena wase e 10, ena wase e 10, ni vosota, ena wase e 10. Tikina e 44. Kainaki, sa lako yani o Pita me laki lako yani vei ira na kai matanitu tani. Nona lako tiko yani, sa raica o koya ni sa, gauna ga sa vunau kina vaqo, era sa dui vosavosa. Vunau koya, e caka vakacava na ka qo? E lako mai vei na yalo qo? O ira qo dodonu me ra papitaiso e liu. Dodonu me ra papitaiso e liu. Ia qo sa ra curu ni Yalo Tabu. E lako mai vei? Kemuni na wekaqu, na Kalou e sega ni rawa ni dua vei keda e lewa. E sega ni rawa ni dua e tuvana rawa e dua na ituvatuva. Baleta ena iVola Tabu e vakamacalataki kina e rua na mataqali sovaraki ni Yalo Tabu. E dua, nodra tiko ena tabavale cake, sa qai basika kena sobu na Yalo Tabu. Oqo, ena wase e 10, tikina e 44. Ni vunau ga sa curu na Yalo Tabu. Taroga kina o koya, o cei e muritaka vei ira oqo? O cei e muritaka vei ira na wai? Kemuni na wekaqu, na noda vakabauta na Kalou sa i koya na wai vakayalo e luvuci keda ka vakasinaiti keda na kaukauwa ni Kalou na Yalo Tabu. Qai vakavodoka vei keda na ivakatakilakila. E sega ni kena ibalebale e tu na veitakilakila, vakatakilakila, e vakatakila o koya. E tu tale ga na veivakatakilakila eda qai raica ena nodra bula o ira sega soti beka ni ra cakava na dui vosavosa. Ia ena nodra bula na veisiga sa tu kina na loloma, veivosoti, na talairawarawa, na yalodina, na veika era qarava ena vuku ni Kalou. Era vakabauta. O koya na ivakamacala ni nona tiko na Yalo Tabu. Na veivakatakilakila eso e sega ni basika votu mai, e kune e lomadra o ira era vakabauta koya. Ka ka rerevaki me da lewai ena veivosa vuku ka laurai mai Efeso ena gauna ya, na veivosa vuku matau, ka rawa tale ga ke laurai ena ivola raraba oqo ni da vakawilika. Oya sara na nodra rawati rawarawa na luveda, o ira na itabagone. Sa dusia tu na lailai ni kena vakayagataki na bula ena loma ni noda vuvale, me da tubera kina na vosa ni Kalou vei ira na luveda. E dua na qai kilai tu ga ena vuravura ni ka vakavuli ni vakasama. Ena gauna oqo na ka ga e tukuna o Jisu. Da mai vakadutaitaka vata, vakavulica na gone ena sala me lako kina kei na veika me kila. Ia ni sa qase cake mai, ena sega ni lako tani kina. Era kaya o ira era vulica na ka baleta na nodra vakavulica na gone ena itaba e ra. Na gone se rawa ga ni vakavulici ni se yabaki 5, 6. Ni sa sivia vakalailai, sa dredre. Na ka e vulica o koya e taumada, e tekivu ga ni se gone. Ke vinaka na kena kilai o Karisito ena loma ni vuvale, na ka e vulica mai na loma ni vuvale, sa i koya ya na yavu. Tara cake kina na vakabauti Karisito. Na liwa na veimatanicagi kece ga ena sega ni rawa vakadua kauta tani na gone mai na mata ni Kalou. Na kila ni vuku e vuravura e tubu mai o Karisito ena itikotiko tabu ni Kalou kei na Lami. Vanua e tiko kina na vuku, ka sega ni kilai rawa na kena titobu. O cei e rawa me lomana e dua sa ivalavala ca? Me qai tukuna vaqo o Jisu vua, au, mo kakua ni valavala ca tale, baleta o yau au sega ni lewai iko. Ni raica na galala e solia vei keda. Na galala e solia vei keda na Kalou. Ena vuku ni vuravura eda tiko kina, na bula e soli me noda ka na lewa. E solia kina o koya e dua na ka talei me kilai ni Kalou vakataki koya sa mai bula e vuravura. Na bula ni soli galala me da vakatulewa ena sala me da lako kina. Tukuna. Tukuna o koya, o yau tale ga, au sega ni lewai iko. Ia mo lako, kakua ni valavala ca. Qo na ka e yaga me da kila, me da raica na cakacaka ni Kalou na Yalo Tabu, na kena rerevaki, ke takosovi keda na ivakamacala matata vuku, vakamacala eso era sega ni via rogoca. Eso era na via rogoca na noda rawai rawarawa, noda sega ni kila vakavinaka na vosa ni Kalou. O koya na vosa sa tu kina rarama. Ia ni sa rarama mai na vosa ni da wilika. Rarama vata kina na lomada. O cei e vakararamataka? O koya e lewa na ka kece. Io, tiko sara ni vakasama ni keda ia. Na vakabauti Karisito duadua ga e vakatakilakilataki kina na bula vakayalo tudei. Na vakabauti Karisito duadua ga e vakaraitaki kina, se vakatakilakila, se vakaraitaki, se koto kina ni tudei na noda maroroi Karisito ena noda bula, sai koya na bula vakayalo dina. Na bula vakayalo e tudei ka dina. Kemuni na turaga, na marama, e yaga me da kila ni bula eda bula kina e vukei keda na tiko e vuravura, me da kila ni veika ni sa koto kina na dina, na bula vakayalo dina, na ka e nomu, kevaka o ni na raica vakavinaka na lesoni qo ni lesu vata, e maroroya. O ni na lako mai na 18, ni na lako sara na 8, me yacova ni lai cava na tikina qo, ni na 18, o ni na raica ena wase 2 lako yani, o ni na raica ni na ka e baleti iko ena nomu bula e vuravura kei na ka e baleta na bula sa bera mai, e maroroi mai lomalagi. Ni kena ibalebale ni sega ni veisautaki rawa. Na vosa kena ibalebale tiko ni sega ni veisautaki rawa. Sega ni rawa ni veisautaka rawa e dua na ka e baleti iko ena mata ni Kalou. Na ka mo kalougata kina, na ka mo kune marau kina, na ka mo rawa ni lako sivia kina e dua na dredre, se tolu na dredre, se va na dredre. Na kaukauwa oya, na ivotavota oya, e sega ni rawa ni kania na sarasara. Na ka kece eda maroroya o keda, eda tiko qo ena mata ni Kalou ena yakavi sara qo, e rawa ni yali, e rawa ni kania na sarasara. Ia na iyau e baleti iko, baleta na nomu bula, na nomu tiko ena mata ni Kalou, e maroroi mai lomalagi. Kena ikarua, na bula ni noda kila na talei kei lomalagi e tekivu e vuravura. Na bula ni noda kila ka marautaka na ka e maroroya vei keda na Kalou, e tekivu na noda vakayagataka e vuravura. Kevaka e dua e tukuna ni qai lai kunea na talei kei lomalagi sa mate, qori e dua na, e sega ni o Jisu qori. Sega ni o Jisu. Qori e dua tale e vinakata me vakavinakataka na nomu vakabauta. Sega ni o Jisu. Qori sega ni vakabauti Jisu. Na bula tawamudu, e kena ibalebale ni o rawa ni o tara. Na bula e kauta mai vei iko na nona kaukauwa na Kalou na Yalo Tabu, iko rawa ni tara, you can handle it. You can touch those things that are given to you by God. E rawa ni o tara. Dua na kena ibalebale qo. Kevaka o dau tei uvi, se o dau siwa, e dua e vakabauti Jisu, tukuni ni vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Ka rawata kina na nona marau, e dau solia vua na Kalou na ka levu kece ga. Domona. Se vo na ka e vo, ko e maroroi me baleti iko. Na ka qo e via vaka na volivoli vei koto, se vei na veisiko tu. Nona retio levu, sobo ga vakalailai, sa mai vakayagataka tiko. Se bera ni nomu, io sa vakayagataka tiko. Na gauna o sa sauma oti kina, o sa na qai vakayagataka sara tiko. E vaka kina na ka e maroroya na Kalou me nona o ira era vakabauta. Sega ni soli ga me nona na italatala. E soli me noda kece. E rawa tale ga ni kau tani vei keda. Kevaka eda sega ni soli keda vakatabakidua. Au nanuma ni dau tinia na tikina qo. Na ka e dau vakavulica o na tina o Susana Wesley ena nona bula ni nona vuvale. Oya na nona susuga na vosa ni Kalou. Ka dau tarogi iratou ena ka ratou vakabauta. E dua na ka levu. Kena susuga na vosa ni Kalou. Sa levu na ka sa yaco, levu na veiveisau sa yaco e vuravura, sa dusia tiko ga na kena lala na vosa ni Kalou ena nodra bula na luvena. Na kena tukuni ga vakalailai, kena caka ga me rawa na lotu ena veimataka lailai. Ka vaka ena vakarawarawataka tu e dua na ka levu, ena maroroi vakavinaka kina ka kune kalougata kina. O ira na luvena. Dua na ka talei. Eda kila na italanoa kei Jone Wesele ena gauna sa rawata kina na talei me vakadinadinataka na kaukauwa ni Kalou na Yalo Tabu ena bula oqo. Ka cavuta kina na sere ni 101 me vaka au sa vulica oti vei keda ena dua na gauna sa oti. Ia, na nona vakadinata ni sa rawata na nona veivakabulai na Kalou. O keda kece eda lotu Wesele, e dodonu meda kila ni solia vei keda na Kalou na kaukauwa meda kila ni ka da rawata na nona veivakabulai na Kalou ni da se bula. Vaka kina ka cavuta kina o John Wesley me lagata vakasere na tacina o Charlie Wesley. E qaqa ni sere talei duadua me kakua kina ni lewai koya na yalo makawa ka soli koya yani me nei Karisito. Oya na Yalo Tabu vu ni dina curu ki lomaqu ga me vosa mai se me macala kina noqu bula mai ca. Kemuni na turaga, marama, vakalougatataki kemuni na Kalou ena yakavi sa qo. Kemuni na cauravou, kemuni na goneyalewa, keda eda tiko. O ira era rogoca sara tiko mai, e sega ni dau bureitaka na Kalou na ka vinaka me solia vei keda. E sega ni tamata o koya. O koya na dauniveivoli. E dau solia vei keda na ka eda gadreva. E dua vei ira na ka eda gadreva, oya na noda veiwekani, eda vakataudeitaka na noda susuga ena vosa ni Kalou, ena masu kei na lolo. Eda lako ena veisiga ena vakadinadinataki koya. Rogo vei keda na sere oya. Yalo Tabu vu ni dina curu ki lomaqu ga. Io, me macala sara kina noqu bula mai na ca. Ni da sa yaco yani vei koya, qai cavuta vei keda na vosa ya. Tamata vinaka ka dina, ko sa dina ena ka e vica, au na solia vei iko mo lewa na ka e vuqa. O cei na Kalou e rawa ni da vakatautauvatataka? O cei na Kalou eda vakatautauvatataka me vosa mai, me vakataka na Kalou dina o Jiova? Tamata vinaka ka dina, ko sa dina ena ka e vica, au na solia vei iko mo lewa na ka e vuqa. Curu ki na marau ni nomu Turaga. Sa masu. Ni tiko tiko na kena ka ni dai, sa vakasovi kemuni. Gadreva me vakavoutaka na nomu bula, me laveta na liga. Laveta na liga. Kakua ni madua lako i bula. Au sa kerea mo ni bobo kece tiko. Ia kevaka e so e rai tiko, kakua ni madua lako me rai tiko. Kevaka e so e vinakata me vakavoutaka na nona bula ena yakavi oqo. Eda sega ni kila na ka eda lako vaka kina ena so na gauna ena mata ni Kalou. Wili kina o yau. Yaga meda vakataudeitaka tiko. Au sa sureti kemuni ni bobo tiko ni laveta na ligamuni. Ena yakavi sa edaidai. Laveta na ligamu, sega ni laveta tiko vei au, vei Peni. O ni laveta tiko vei Karisito ni Turaga, o yau gadreva mo ni vakavoutaki au. Ka sa edaidai. Na sa vakalevu. Biuta tiko ga e cake na ligamu. Ni tiko na cake na ligamu. Turaga Jisu, era sa lako ni na matamuni. O ira era gadreva me vakavoutaki na nodra bula na Kalou. Ka vakakina ka va eso se qai soli bula vakadua, ka laveta tale ga na ligana. Au sa kerea na nomuni Yalo Tabu me vukei koya. Me dau kakua ni madualaki kemuni ena mata ni tamata. Nomuni vosa ni kaya, koya sa madualaki au na tadra na tamata, au na madualaki koya tale ga ena mata ni tamata. Kemuni na Kalou bula. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu na liga era sa lave liga ka ra vakatakilakilataka kina na gadreva na nomuni veivakavuvuli. Ni tara na lomadra kei na yalodra ni vakavuvuli ira ena kaukauwa ni nomuni loloma. Ena vukumuni ga Jisu.